Et ass ganz roueg a si stinn zesummen an enger breeder Rei. Hatt hieft kuerz säi Bléck. Esou vill Leit sinn heihinner komm. Hatt zitt de Kapp erëm eran. Wat déi em dach all an dësem Moment egal sinn. Seng Eltere stinn niewent em an och d'Bomi. Säi Papp gräift no senger Hand, hält se fest, sou wéi deemools e bësse wéi si kleng waren. Hie war dacks mat hinne spadséiere gaang an a jiddwerenger vun sengen eegenen groussen Hänn hat en eng kleng Hand vu senge Kanner agekrämpt. E Papp mat sengen zwee Kanner, Hand an Hand, sechs plakeg Féiss um renge grimmelege Sand vun enger waarmer Plage an och sechs Wanderschong an de wielege Blieder vun engem verniwwelten Hierschtbësch oder sechs Stiwwelen am grätschege Schnéi vun engem kale, kuerze Wanternomëtten. Hatt luusst heemlech op hien eriwwer. Fréier huet hatt de Kapp missten hiewen, elo net méi. Vläicht well hien de Kapp tëscht seng Schëlleren eragezunn huet an eidel op de Buedem stierkst. Hatt léisst säi Bléck och erëm eroffalen. Elauter kleng Kräsisteng, an deenen hir Féiss stinn. Vill waren se zesummen trëppele gaangen deemools, wéi si zwee nach kleng waren. An der Lescht heiansdo, wann se allen zwee vun der Uni zréck am Land waren, sinn s'och nach en Tour mam Papp spadséiert, meeschtens duerch de Bësch, hannert de leschten Haiser den Hiwwel erop. Se hunn him d'Hand zwar net méi ginn, mä vill geschwat hunn s'ëmmer ënnerwee, iwwert alles, wat hinnen duerch de Kapp goung. E Geroch lenkt et of, Wäirauch. Dem Bopi säi Begriefnis virun zwee Joer. D'Mamm stoung dunn nieft der Bomi, hat se ëm d'Hëft gepaakt an huet se gestäipt. Déi aarme Bom hätt kënnen a sech selwer zesummefalen, wann d'Mamm se net gestäipt hätt. Haut ass alles verkéiert. Elo hält d'Bomi d'Mamm fest, fiert hir heiansdo iwwer d'Schëller oder iwwer de Réck. Déi Zeremonie hei, dat war jo souwisou der Bom hir Iddi gewiescht. Keent vun hire Kanner an Enkelkanner war gleeweg, dat wousst si. Dat war och ni en Diskussiounsthema gewiescht, bis déi lescht Woch. Mä, hat d'Bom op eemol gesot, et war jo och net virgesinn, datt ee vun iech viru mir géing goen. D'Elteren haten éischter un eppes Diskretes an aller Intimitéit geduecht. D'Bom hat sech awer net ginn. An elo sti se hei ronderëm déi Këscht mat all deene Leit derbäi. De Paschtouer ass grad am Gaang Laténgesch ze schwätzen. Dann zappt en eng Zort Toilettebiischt an e klenge metallenen Eemerchen a besuddelt de Sarg mat Waasser. Dat pärelt um poléierten Holz zu décken Drëpsen zesummen, eng dovunner bleift der klenger Jesusfigur am Nuebel hänken. Hatt spiert eng kräfteg Hand a sengem Bauch, déi zerdrätscht em de Mo, rappt drun hin an hier, wullt eng Péng dran, wéi se bal net auszehalen ass. Wat, wat war dat mat där Toilettebiischt elo grad? Wéi e Message soll domadder vermëttelt ginn? An eng schäiss Welt goufs de gebuer, du has vill Schäiss erlieft an elo gëtt Waasser gezunn. Du gëss entsuergt an deng lescht Spueren uerdentlech ewechgeschrubbt. D'Fauscht a sengem Bauch boxt de Mo dronken, den Niwwel a sengem Kapp mécht en Trëndel, dréckt em widder d'Oueren. E Geräisch quëtscht sech derduerch. Seng Mamm! Si hickt hiert Gekräischs eraus, eng Staumauer gëtt no, kritt Rëss, brécht duerch. Hatt kuckt eriwwer op si. Komesch. Et ass fir d'éischte Kéier, dass si kräischt, zanter dass si et gewuer goufen. Wéi d'Poliziste laanschtkoumen a geschellt haten, waren seng Elteren allen zwee bei d'viischt Dier gaangen. Wat ass dann elo lass? Hatt war an de Gank gaangen, huet vun do aus nogelauschtert. D'Polizisten haten d'Elteren duuss a gedëlleg iwwer d'Fakten informéiert. D'Mamm hat direkt eng Riddo an hirem Kapp erofgelooss, hat gesot, si wéilt dat net gleewen, si missten hir scho Beweiser bréngen. Si war bei d'Garderobe gaang, hat hire Mantel geholl an hat d'Polizisten opgefuerdert, si op d'Plaz ze féieren, fir datt si sech mat eegenen Aen e Bild kéint man. Déi zwee Beamte ware genéiert gewiescht. De Psy, dee matkomm war, hat dunn ugefaange mat hir ze schwätzen. Hien hat gedëlleg erkläert, datt den Auto méi wéi warscheinlech schonn opgelueden an ofgeschleeft wier. Hien huet Nee mam Kapp gerëselt. Nee, si kéint hien och net besichen, op jidder Fall nach net direkt. Hie wier jo net an e Klinikszëmmer gefouert ginn. Si hat d'Poliziste gefrot, wéi dat Ganzt eigentlech geschitt war. Si wousst leider nach net vill, Miessunge waren nach am Gaang gemaach ze ginn. Et misst een ofwaarden, ob d'Resultater dovunner eppes brénge kéinten. Zeie goufen et leider och nach keng. Si hat de Mantel zréckgehaangen, de Kapp gerëselt, just gesot, hien hätt dach awer versprach, mat Zäiten heiheem ze si fir z'iessen. Dunn hat se nach eemol de Kapp gerëselt an op hiert Meedche gekuckt, hatt gefrot, wien dat dann elo alles iesse géing, wat si zwee virbereet haten. Si hat sech erëm zu de Poliziste gekéiert an déi ganz spontan agelueden, dach einfach eppes matziessen. Déi zwee haten sech entschëllegt, si misste gläich nach weider, well, Madame, mir si jo nach am Déngscht, et deet eis leed. De Papp hat bis dohinner nach guer net geschwat. Hien hat deenen zwee Beamten d'Hand gedréckt a Merci gesot. De Psy war nach e bësse bliwwen, en hat sech mat un den Dësch gesat, e bësse mat eis geschwat, dem Papp geroden, den Hausdokter ze ruffe wéinst deem Schock, ënner deem d'Mamm warscheinlech stéing. Den Hausdokter war geschwë komm. En hat e kuerzt Gespréich mam Psy, deen hat dunn Äddi gesot. D'Iesse war stoe bliwwen. Seng Mamm schléckt gierkst hir Tréinen erof. D'Péng duerchbrécht elo d'Äisdecke vun de Berouegungsmëttelen, déi se vum Hausdokter verschriwwe krut hat. Si hält net op mat kräischen, ëmmer méi, ëmmer weider, ouni Enn, déif a sech selwer eran. Hatt gesäit se net gär esou, dat deet him nach méi wéi. Et kuckt erëm op déi hëlze Këscht. De Paschtouer schwätzt nach e puer lescht Wierder, hatt héiert se, kritt se mat, mee bréngt et net fäerdeg, se mat Sënn ze paken. Hatt versteet am Moment just déi Tréinen, déi em iwwer d'Baken erofbonzelen, an déi eekleg Péng am Bauch. Säi Papp dréckt em d'Hand elo eemol duuss a léisst se da rëm lass. Hatt erschreckt. De Paschtouer kënnt op si duergetrëppelt, bleift bei jidderengem stoe, gëtt em d'Hand, ouni e Wuert ze soen. Ee Moment laang geet et him duerch de Kapp, fir de Mann ze froen, wat dat Gedeessems virdru mat där Toilettebiischt do sollt. Mee dann hält et de Mond, dee Mann mécht jo just nëmmen säin Job, grad esou wéi déi zwee Polizisten, déi laanscht komm waren, fir déi grujeleg Noriicht eriwwer ze bréngen. Knapps 5 Minutten ier déi zwee un d'Hausdier schelle komm waren, war de Papp bei hatt a bei d'Mamm an d'Kiche komm. Hien hat just um Radio héieren, dass en Nolauschterer e schwéiert Accident eragemellt hat. Op där Streck, déi säi Brudder sollt heemgefuer kommen. Et géing elo schonn e gréissere Stau do ginn. Hoffentlech huet de Bouf dat matkrut, hat hie gemengt, well soss géing e jo riskéieren, e gudde Strapp festzehänken. Ee Moment laang hat de Papp dru geduecht, fir him op den Handy unzeruffen, mee si wousste jo all, datt säi Brudder deen ëmmer beim Fueren ausgeschalt gelooss huet. Der Mamm war eng Gromper aus dem Grapp gefall, déi se just am gaange war ze schielen. Si hat se séier erëm opgeraf a gesot, dass se dann eben e bësse méi spéit géingen iessen. Den Dag duerno hat se net opgehalen ze widderhuelen, dass dat en Zeeche gewiescht wier, wéi déi Gromper hir dee Moment entwutscht wier. Si hätt do scho gespuert, dass eppes net an der Rei gewiescht wier. D'Hand, aus där d'Gromper getrollt war, gëtt elo vun villen anere gedréckt. Eng laang Rei vu Leit trëppelt laanscht si. E puer drécken hiert Bäileed aus, anerer soen näischt. Eenzelner bleiwen och virun him stoen, kucken hatt kuerz an d'Aen. Et wëllen der och e Saz ufänken, mee da verschlécken s'en. Hir Hänn drécken seng Hand oder leeën sech op seng Schëller. D'Fangeren dorunner taaschten no der Erënnerung u säi Brudder, wëllen him s'ewechräissen. D'Schlaang ass ouni Enn.